Сассын, сассын, сарсыарда сайара халлаан сарыты, сандал күнүм тахсыта. Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥарар. Биэриилээх мин Хабырыыса Бүөтүр Мэхээлэтэ, Кумайтаанна Чинчиин үстүүтү үлэһитэ, суруналыыс Тапсы. Бүгүн 683 биэрии, режиссер Елена Степанова, эппэрээтэр Татьяна Калашникова. Күндүтүк саныыр истээччилэрбит, бүгүн устуудьуйаҕа ыалдьыттаахпын, филологическай наука дуоктара, бэрэпиэссэр Уйбаан Дьөгүрэбис Өлөксүөйэп Хомус Уйбаан. Кинини кытта биһиги Һунтаарга тиийэ сылдьан турабыт, аллараннан. Ол сырыыбытын онон-манан отоҥ-дотоҥ сэһэргээн билиһиннэриэхтээхпит. Киһи кэпсээтэҕинэ, сиһилии кэпсээтэҕинэ элбэх буола хаалыан сөп буолуо. Онон дьэ бу сүүрбэ мүнүүтэҕэ холооммут тугу ордук өйдөөн хаалбыппытын этиэх тустаахпыт. Ити олунньу 16 күнүгэр Күүкэйгэ Никита Спирденович Киргиэлэйэп улахан учуонай, университет учуутала, хаапыдыратын сэбиэдиссэйэ, төрөөбүтэ 100 сыла туолуутугар аналлаах научнай-практическай конференция кытта бара сырыттыбыт. Ийэ тыл күнүнэн хитимнээн. Дьэ, бу Күүкэйгэ урут иккиэн даҕаны сылдьа илик сирбит, онон Хонун сиргэ сылдьан биир өттүнэн саҥа дьону-сэргэни көрдүбүт, тылларын-өстөрүн иһиттибит уонна оттон элбэх санааны даҕаны иҥэриннэхпит буолуо, онтубут хаһан эрэ өтөн тахсыан сөп кэмэ кэллэҕинэ. Итиннэ бу Уйбаан Дьөгүөрэбиһи кытта биһиги Клим Васильевич Павлов буолан сырыттыбыт. Бу Клим Васильевич Павлов биһиги уолбутун барытын оҥорон кэпсэтэн, телевизорга радио таһаартаан, оннун буллартаан, бэрт үчүгэйдик ырытыннарда диэн киниэхэ урутатан туран махтанабыт. Ханы туран бу конференция уопсай мунньаҕар биһиги дакылааттары иһиттибит. Туох диэн аатыҥ ити дакылааттары эн сөптөөх дакылааттар дуу, хайдах эрэ тута хоҕус дакылааттар дуу Иван Егорович? Бу конференцияҕа биһи бараһдьыыбыт тыа сиригэр учууталлар төрөөбүт тылы үөрэтиигэ даҕаны, чинчийиигэ даҕаны бэйэлэрэ көрүүлээх, элбэх бэлэмнээх дьон баарын туоһулуур. Кэмпириэнсийэҕэ түөрт уоттан тахса киһи Бүлүү сүнньүттэн мустан саха тылын учууталлара, оскуола салайааччылара бу Никита Спиридонович Киргиэлэйэп төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах конференцияҕа бэйэлэрин саҥа көрүүлэрин кэпсээтилэр. Олортон мин ордук астыммыт дакылаатчыттарбын бэлиэтээтэхпинэ Галина Николаевна Абакумова Сунтаар Элгээйититтэн, Кондратьева Мария Васильевна Сунтаар лиссиэйиттэн, Попов Иннокентий Куприянович Сунтаар Элгээйититтэн уонна Максимова Наталья Николаевна Ньурбаттан, Спиридонова Розалия Васильевна Ньурба Хаҥалайтан кэлбит дьон бэйэлэрин бу киэҥ көрүүлээх дакылааттарын истэммин астынным диэх тустаахпын. Уопсайынан, тыа сиригэр ыраах оскуолаҕа ыытыллар конференция диэтэххэ таһыма үрдүгэ уонна ол оскуола саҥа тутуллуу буолан бары тээбиринэ сиппит-хоппут, үчүгэй тутуулаах оскуолаҕа биһиги сылдьыыбытыгар конференция хара маҥнайгы саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри тэрээһинэ хас мүнүүтэтигэр тиийэ аттарыллыбытын мин үөрэ көрдүм. Туох иннигинэ оскуола оҕолоро бу Күүкэйгэ үлэлиир олоҥхо лааҕырын оҕолоро саха олоҥхотун иһитиннэрэн саҕалаабыттара. Бу киһини долгутар. Михаил Петрович бэлиэтээбитин курдук онно үчүгэй тыллаах-өстөөх, куоластаах оҕолор бааллара. Бу олоҥхо салгыы ыччат өйүгэр-санаатыгар иҥиитигэр үтүө хардыыны оҥорууһу диэн санаатыбыт. Ото конференция хаамыытын туһунан биһиги онно тутатына утарыта кэпсэтиигэ салгыы бу тыл сайдыытын боппуруоһугар тугу үлэлээтэхпитинэ хамсаатахпытына сатаныыһы диэн быһаарыы ылынныбыт. Бүлүү сүнньүн улуустарыгар ол быһаарыылар тарҕаннылар. Кэлэр өттүгэр Киргэлэп ааҕыылара диэн сыл ахсын ыытыллар. түмсүүнү, научнай көрүүнү-истиини билгэлииргэ аналлаах тэрээһиннэр булуохтаахтарын ыйда. Ити Уйбаан Дьөгүөрэбис хаамай сөпкө бэлиэтиир бу Күүкэй орто оскуолата диэн олох хаҥа тутуу ити телевизорга көрөн сөхпүппүт өссө кыра эбит иһигэр киирдэххинэ дьону толору көрөҕүн. Бу кылаастара итинник кылаастар билигин өрөспүүбүлүкэҕэ өссө суох буолуохтара сөп эбит. Хаҥа технологиянан хаҥа үөрэтэр ньымаҕа сөп түбэһиннэрэн оҥоһуллубуттар. Дьонон дьоҕус кылаастар аҕыйах оҕоҕо аналлаах, ол онон итиннэ үөрэммит оҕо билиини-көрүүнү ыларыгар олус табыгастаах услуобуйа тэриллибит диэн санаатыбыт. Бу Уйбаан Дьөгүөрэбис ити бэлиэтээбит дакылааттарын мин эмиэ бэлиэтиибин. Олус үчүгэй дакылааттар. Бу саха литературатыгар техническэй ньымалары туһаныы диэн дакылаат баар этэ. Ол дакылааты мин өссө хайгыырбын ааһаммын һөҕө иһиттим. Дьэ кырдьык хаҥалыы үлэлииллэр эбит диэн, туһаналлар эбит диэн. Ньурба бастакы ньымырдаах оскуолатыгар Наталья Николаевна Максимова дакылаатын этэҕин. Ону этэбим. Онон биһиги даҕаны учууталларбыт саха тылын, литературатын да учууталлара атыттартан хаалсыбакка өссө баҕар хороҕор инники түһэн даҕаны үлэлии сылдьаллар эбит диэн оттон үөрэбит. Манна биһиги ыһырыыбыт биһиги бэрпитинэн үчүгэй буолбатах, онно көрсүбүт, мантан атаарбыт дьоннор үтүөлэринэн, хас даҕаны тэрилтэ үтүөтүнэн ити биһиги ыһырыттыбыт, онон дьэ биэриибит хаҕаланыытыгар ити дьоҥ бүтүннүүтүгэр махтаныах тустаахпыт Уйбаан Дьөгүөрэбис. Онон дьэ ону ааҕыталаан биэриэххэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыл сүбэтин бэрэстээтэлэ Александр Көстөкүүнэбис Акимовка махтанабыт уонна секретарь Римма Романовна Жирковаҕа. Ити кинилэр кыһалланнар Александр Көстөкүүнэбис ону сөбүлээн дьаһал таһааран Римма Романовна Һунтаар дьаһалтатын кытта, үөрэҕин дьаһалтатын кытта кэпсэтэн барытын быһаарсан, уолбутун оҥорон биэрбитэ. Оннорго хайаан да махтанабыт. Аны бырабыыталыстыба харааһын сэбиэдиссэйэ Уйбаан Уйбаанович Дьаакыбылап диэн баар эбит. Бу киһи бэрт үчүгэй массыынаны, бэрт үчүгэй уоппары Павел Васильевич Алексеевы биэрбит. Дьэ бу дьоҥҥо биһиги махтанабыт. Аны ити этэн аһарбытым, бары кэпсэтиитин ыпсаран бэлэмҥэ сырытыннарбыт атаспытыгар Клим Васильевич Павловка махтанабыт. Ытыс үрдүгэр түһэрэн көрсүбүт Күүкэй оскуолатын дириэктэрэ Дьаакыбылап Ньукулай Дьөгүөрэбичкэ махтанабыт. Урут билбэт киһибит этэ, ол гынан баран олох аламаҕай, үчүгэй ыалдьытымсах тэрээһиннээх киһибит, кыһаллар-мүһэллэр барытын көрдөрөр, биллэрэр. Аны үөрэх дьаһалтатын миэтэ кабинетин сэбиэдиссэйэ Лена Егоровна Семеноваҕа махтанабыт. Бу кини халайан, тэрийэн ыытта кэнпириэнсийэни, тылы-өһө даҕаны үчүгэй олохтоох, оттомноох. Аны миэтэ кабинет нуучча тылын уонна саха тылын мэтэдииһэ Татьяна Трофимовна Жирковаҕа махтанабыт. Кинилэр биһиги үлэбитигэр көмөлөстүлэр. Үөрэх дьаһалтатын салайан олорор Баһылай Николаевич Хаттаасапка махтанабыт. Биһиги ити үөрэх дьаһалтатын моонньугар телевизорга таҕыстыбыт Сунтаарга. Чааһаҥардаах ол ону көҥүллээбитигэр хайаан даҕаны махтаннахпытына сатанар. Биир идэлээхпэр Долгун устуудьуйа эрэдээктэригэр ити араадьыйа Марта Тимофеевна Николаеваҕа махтанабыт. Ытыс үрдүгэр түһэрэн үөрүүтүн кытта биһигини араадьыйаҕа таһаарда. Сунтаар тэлэбиидэнньэтин үлэһиттэригэр махтанабыт. Кинилэр эмиэ ол төһө да үбэ төлөммүтүн иһин үчүгэйдик сыһыаннаһан тэлэбиидэнньэҕэ уһуллулар. Үөһээ Бүлүү дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы Уйбаан Баһылаевич Лааһарапка махтанабыт. Кини кыһамньытынан биһиги Харбалаахха көрсүһэр кыахтанныбыт. Оскуола оҕолоро, учууталлар уонна бэтэрээн һин сылдьан көрсүһүүгэ сырыттылар. Онон биһиги Үөһээ Бүлүүгэ таһын олох таарыйбакка таһынан ааһа турбатыбыт. Үөһээ Бүлүүнү иһин таарыйаммыт, онно сырыттыбыт дии санаалаахпыт. Онтон Бүлүүгэ тиийэн кэлэбит. Бүлүүгэ тиийэн кэллэхпитинэ Бүлүү Пиэккэллиэһин саха тылын хаапыдыратын сэбиэдиссэйэ Прокопьев Спиридон Трофимовичка улахан махталбытын Барыбыт ааппытыттан тириэрдэбит. Бу Кирим Васильев быһа киллэрэ тураммыт. Ити кини кыһанан биһиги киэһэ да буоллар алта чаас киэһэ этэ, өрөбүл күн этэ. Ол үрдүнэн кылааһы толору маҥнайгы иккис куурус оҕолорун мунньан көрсүһүү тэрийдэ. Оҕолортон тыл ыйыттыбыт, игиннээтибит. Онон оҕолор эмиэ үөрэн-көтөн хаалбыттар диэн буолар. Ону үс оҕоҕо өссө кинигэ бириэмийэ биэртэлээтибит. Ол тиксибит буолуохтаах. Мин библиотека сэбиэдиссэйигэр хаалларбытым. Ону түлүппүөннээтэҕинэ кэлэн ылыахтаахтар этэ. Сөп. Ол оҕолор аатар үөрбүт буолуохтаахтар. Аны туран Күүкэй оҕолоругар олоҥхону үөрэтэр үтүөлээх учуутал Мария Васильевна аны Никандр Прокопьевич Тимофеев үлэлэрэ ситиһиилээх буоларыгар баҕарабын. Элгээйитээҕи Куприянова Татьяна Семеновна салайааччылаах Кулуһун диэн литературнай түмсүүтүн үлэтигэр эмиэ ситиһиини баҕарабын. Кинилэри кытта холбуу биһиги Элгээйигэ телевизорга таҕыстыбыт, көрсүстүбүт, сэһэргэстибит. Элбэҕи үлэлииллэр эбит. Онно Иннокентий Куприянович Попов сүбэһиттэрэ, көмөлөһөөччүлэрэ, эрэдээктэрдэрэ эбит. Инньэ гынан дьэ оҕолордуун, улаханнардыын, эдэрдии кырдьаҕастыын кыттар түмсүүлэр эбит. Аны бу тугу этэрин биһиги элбэх дьоҥҥо махтанныбыт. Өссө даҕаны иһитэ махтамматах дьоммут баар буолуохтаахтар. Мин махтаныам этэ бу биһиги сырыыбытыгар ордук табыгастаахтык уонна музейдарын көрдөрөн Трофим Семенович Кириллиҥҥэ кини бэйэтэ бу сылдьан музейын көрдөрөн уонна Никита Спирденовичка быыстапка тэрийэн төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах тэрээһиннэри эрдэттэн кини музейдарыгар оҥорбут эбит уонна биһиги сырыыбытыгар эмиэ ону дьоҥҥо-сэргэҕэ иһитиннэрэн биллэрэн аастанан бу Трофим Семенович дойдутугар сиригэр элбэх киэҥ хабааннаах үлэни-хамнаһы ыыта олорор эбит диэн махтаныахтаах. Дьэ, Уйбаан Дьөгүөрэбис киһи бэрдэ быһа түстүҥ, хата урутаатыҥ. Мин Тэрэппиин Хэмиэнэбискэ икки абсааһа нааһаччабын өссө. Бу оттугун билиһиннэриим. Кутанаҕа Күнтэ мусуойугар Трофим Семенович Кириллин бэйэтэ көрсөн, арыаллаан илдьэ сырытта. Мин көрдөһүүбүн ылынан, кэргэнинээн эккирэтиһэн, Ньукулай Иннокентьевич Иванов-Куола учуутал кыыһыттан Третьякова Изабелла Николаевнаттан «Учуутал кэс тыла» диэн аҕалара суруйбут кинигэтин ылан биэрдилэр. Бу улахан ыраннан ылан биэрдилэр. Биһиги олох ыксалына сылдьабыт, ол онно була охсор уустук эбит. Кинигэ төрүт култуура учууталларыгар анаммыт аан тылы Баһылай Баһылаевич Илларионов суруйбут, бэчээккэ бэлэмнээбит, Ньукулай Баһылаевич Емельянов, Петр Никифорович Дмитриев эрэссиэнсийэлээбиттэр. Мин ити кинигэни барытын аахтым уонна хаһан эрэ эмиэ кыратык кэпсиэҕим. Бу 1996 сыллаахха тахсыбыт кинигэни мин олох да билбэккэ хаалыаҕа эбиппин, ону Трофим Семенович Кириллин бэйэтэ кэпсээн, иилэ хабан булан кула эрэ диэн көрдөһөн хонон маанылаппытым үөһэ эбии түбүккэ түһэрдим. Трофим Семеновичтаахха Изабелла Николаевнаҕа махталбын тиэрдэбин. Куола учууталы мин уоспуттан түһэрбэппин биһирэм тыл истээччилэрэ билэллэр. Онон Куола учуутал икки кинигэни суруйбут эбит буоллаҕына, ол икки кинигэтэ миэхэ баар буолла. Ити кырдьаҕас учуутал саха тылыгар кыһаллар-мүһэллэр киһи өйө-санаата атын да дьоҥҥо тиийэригэр мин эмиэ кыһаллыахтаахпын. Биһиги ити кэнпириэнсийэҕэ хаамай улахан ситиһиибит диэн Уйбаан Дьөгүөрэбис бастаан этэригэр этэн аһарбыт уоллара буолаллар санаабар. Ол Никита Спиртенович аатын үйэтитиигэ этии киллэрилиннэ. Күүкэйгэ, Хунтаарга, уулуссаҕа Никита Спиртенович аатын иҥэрэргэ туруорсуохха диэн. Хөп. Онон Күүкэйгэ да туруорсан итиһэллэрэ буолуо, Хунтаарга ыарахан соҕус буолуо баҕар, ол гынан баран эн үчүгэйдик үлэ бардаҕына, иһитэй төттөхтөрүнэ Хунтаар даҕаны дьаһалтата механаабар киэрэтиэн табыллыбат. Аны Күүкэйгэ саха тылын кэбиниэтигэр Никита Спирденович Киргиэлэйэп аатын иҥэриэххэ диэн этии киллэрдибит. Ол ону истэн бараннар, Оннооҕор университет хаапыдыратыгар кини аата иҥмит, онон бу биһиэхэ иҥиэн сөп диэн тута сөбүлэһиэх курдук буоллулар. Онон дьэ бу улуус төрдүнэн кини уруоктарын ыытыахха баар этэ диэн этии эмиэ иһилиннэ. Ол ону эмиэ баар һыыйа-баайы кэпсэтиһэннэр олоххо киллэриэхтэрин сөп. Аны ити практическай өттүнэн биһиги хырыыбыт эмиэ итиннэ тугу эрэ хабыдыаллаабыт буолуон сөп. Буолбат да Уйбаан Дьөгүөрэбис. Оннук. Уонна мин эбэн этиэм этэ, бу тыа сиригэр айар үлэннэн дьарыктанар дьон хаччаҕа даҕаны ханна да баар буолар. Оҕунан баран бу Сунтаар Элгээйитигэр олорор Иннокентий Куприянович бэйэтэ үбүлээн таһааттарбыт уонча кинигэтин көрдөрдө уонна сороҕун бэлэхтээтэ. Өссө салгыы үлэлии сылдьар. Мин интэриэспин хабар тиэмэни эмиэ хабар эбит. Ол уус-уран литератураҕа саха музыкальнай тэрилэ хомус тыктарыллыытын кини кэҥэтэн суруйбут үчүгэй рукопистарын биһиэхэ көрдөртөөтө. Биһи киниэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Кини бу айар үлэтигэр. Сөп, мин итиннэ биллэн турар кыттыһабын. Мин университекка бииргэ үөрэммит табаарыһым, билиҥҥэ диэри табаарыстыыбыт, онон өссө өрөөтүбүт Уйбаан Дьөгүөрэбистиин. Инньэ гынан олох туох даҕаны эрэйэ-кыһалҕата суох сылдьан кэллэхпит дии. Сөп, дьэ, Уйбаан Дьөгүөрэбис, ити Күүкэйгэ оҕолор олоҥхоттон быһа тардан толордулар аһыллыытыгар. Эн аны туох диэн санаатыҥ, мин санаабын онно эппитим. Оттон билигин ити олоҥхо саҥалыы тыыннанан үөрэтиллэн уонна олоҥхону чинчийии даҕаны тэнийэн иһиитэ кэрэхсэбиллээх суол. Онно ыччаты уһуйуу биллэн турар үтүө көстүү буолар. Бу оҕолор күргүөмүнэн олоҥхону толоруулара уруккуттан сахаҕа баар үгэһи салҕааһын курдук мин саныыбын. Ол гынан баран бу олоҥхону толоруу уустук, уустуктардаах. Ону олоҥхо ис дьиҥин